Hello, welcome back to my channel again. To sathi khan, apni khan bi sob manu bi bhal hoina thakibo pare. To moi la family members khan karne ekta soto information apni khan karne, apni khan ke help lobole mon hoina moi ekta video aro soto ekta banana ase. To moi aji moi video bana la reason tu moi etu ekta moikhan laga brother nohoi, moikhan la kokai. Etu tai tu Insong busti phale thake, Insong side phale. To tai bi etu YouTube ko, tai la channel YouTube khuli na ase. To tai tu, ki kobo, tai moikhan association te tai mission compound te thake. To tai bi kot kot te jai time te etu preaching ja time te nohole tai ki ki enika office la kam te ja time te, enika ja time te tai video khan banai na video khan upload kuri thake. To etu karne apni khan laga support lobole mon hoina, apni khan laga help lobole mon hoina, apni khan ke ekta soto hoile bi information apni khan ke dibo kona, tai laga channel ke support kuri dibi aro tai laga subscribe kuri dibi kona etu request kurina moi phale pra apni khan ke koi di ase. Oi, tai ke achanak pra moi log paise hoile tai ke tu moi interview enika ki ki tai la introduction khan tu moi lobole time bi pa nai, etu karne tai pra bi moi ke koise, apni bi morom pra moi laga channel bi, moi la channel la nam bi lagai na apni ene upload kuri dibi kona etu bi koise moi ke na. Etu karne moi tai la video la link bi moi description te moi hali dibo. Aro moi ene tai la video playing te bi moi tai la screenshot kurna, tai la channel la nam screenshot kurna moi hali na hali dibo. To apni khan morom morom pra search kurina gusi na link te gusi na subscribe kuri dibi koina moi la family members khan ke moi request kurna koi di ase. Aro ekta ase, aro ZBA choir kurna moikhan Zemai laga ZBA choir laga, ZBA choir laga bi subscribe kuri dibi koina ephale pra moi phale pra request kurna etu bi koi di ase moi la family members khan karne. To moi soto ekta hoile bi, alop khata hoile bi apni khan karne moi moikhan ZBA choir laga gana tai khan kinika kurise. Oi, kunba manu bishi bhag tu YouTube te pra bi sai na dikhi thakibo pare, hoile bi kunba khan na dikhi na bi thakibo pare. Etu karne moi etu soto video moi hali diwa, soto khata hoina hoile moi hali dibo, to apni khan bi huni sabi. To moi etia play kuri dibo. Ren chi pe lo, he mui rei ze ngam lu.